Vai, ti invito? O sei in partita? No, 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 andava a fare una cosa, non spiagge Vai mi favo una singola intanto Vai, ti avvino, vai Tu vinci una singola, tu devi averle trovato E' una impostazione Io spero di trovare il mitaglione, è troppo forte Cacchi Spero di trovare il mitaglione, è troppo forte E' forte Il mio problema è che rincula troppo Gli devono diminuire il rinculo, perchè è rincula troppo Cioè, è giusto rinculi Perchè, ehm C'è un ratio di fuoco alto, però Rincula un po' troppo Non so No, ho fatto Perfetto Le psion Devo mettere 4 Questo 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 Saremo riii Ora Si Saremo riii Saremo riii C'è un po' Grazie a tutti Grazie a tutti Ho cambiato l'ultimo Un'arma, un'arma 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 Non è che si è fatta posto il piano nel culo No davvero eh Cioè non è possibile Lo 100 mi rimanano i 26 di vita 26 Che problema da fare certe provate La revolver non ne parliamo Troppo forte La revolver non è una bestia Cioè E' un calarmato da guerra Grand alfermato La fine per tutti voi No vabbè io ero messo finissimo Sto molto per la serie Che ha spiaggio ovviamente Non è mai guaiato No quello è vero Spiaggio mai Oh con questa sensibilità mi ci trovo bene Poi c'è ancora un problema Anche No No Un calco dammitino Va qui in Napoli Troppo tardi Vabbè Allora è troppo tardi Fuggite sciocchi Mamma mia mi sta laggando C'è ancora un calma Sì ora ho sentito di più deltaplani Che fino a quando ho giova Fino a oggi Andiamo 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 di pazzo centrale No Gabri No Gabri ti prego Non ci andiamo Non ci andiamo Non ci andiamo E mi lagga Ciao Io ho un preso Io ho un preso No non ci crede Io ho un preso Sono morto Non mi lagga Sì Ah giusto Sono le bocche Ma va a cacare Giusto Madonna Non ce la faccio Non ce la faccio Gabri Non ce la faccio Guarda Sono troppo un cazzato Qua Incomincio la live Non riesco più a giocare C'è la crisi epilettica No Giovo 585 Non lo so Guarda Sto per morire Perché pensavo fossi morto Vieni No no Sai cosa bisogna fare Sponiamo in un posto Tranquillo C'ho la crisi epilettica Io stasera 30 alle crisi epiletti Gabri ti prego Una 50 Tanto 50 Facciamola E' bellissima E' come Battlefield C'hai la sua trincea Qui basta Hai un pompo Un cerchino Hai bello E' vinto Qui sei un pompo Un cerchino E' vinto Perché Cioè Non hai vinto In senso Te la capi Perché te devi stare Nella tua trincea E devi cerchino Agli altri Se tipo uscono Con il pompa L'assalto Non serve a un cazzo Non è a pinnacoli No perché la safe non è a pinnacoli Eh sì Ci smu andare eh Però ci sta che ci siano neanche intrusi Ma cosa vuol dire Cosa vuol dire la mappa C'è un cerchio minuscolo Eh quello lì è la safe Ma noi andiamo lì No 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 Sta fermo Si butta un sacco di gente Sta fermo No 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 Sta fermo Beh ci sono due pullman eh No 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 ne ho un boschetto Ne ho un boschetto No Guarda come se stava Fidati ne ho un boschetto Ah no in effetti è vero Vagno No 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 Volendo noi spandare lì campetto dove andremo a rinnessi No campetto no Al limite boschetto Ma ormai Ci sarà il loot per Renta e passa a mezzo Domanda un po' complessa Spero per te che basti M4 mil Attento perché ci possono essere intrusi eh Tipo io una volta ho trovato un intruso all'altra parte della mappa Tipo Per me era la parte normale Ma per lui era l'altra parte della mappa In realtà è un intruso Me lo so fatto Grazie di Dio Però era un intruso Dai un cecchino un assalto non è male eh sai Perché sprecano le bombe ballerine Un assalto Un po' Io devo sparare con la mitaglietta Shieldini C'ho gli shieldini eh Andiamo le nostre Safe vicino Pusto Non vuoi più dalla vita Siamo venuti il vantaggio Oh una revolver Oh una revolver Questa è forte Una revolver blu Cazzo c'era Eh Ci c'è Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Da me Quanti va vengo io da te E infatti devi No che cazzo fa questo Cazzo C'è il misaglione No no Io lascio l'assalto Mi fidi il misaglione Perché questo Lo butta giù Vabbè Aspetta che mi bevo Stai giù Ah ma tre food Scudo Ah no Non importa Ti voglio portare Shieldini E hanno ammateriato Oh e stanno già facendo Un motto di roba Andiamo andiamo Ti dirò che Ci muovi dalle risate Cazzo sei te Sei sul tuo mappa Oh no ma te sei Ah ma te sei Sto arrivando capri No aspetta Mi Si dalla mia visuale Sembravi sotto la mappa Vai te Capri no Perché vai in portafide Dai Bisogna andare safe Toglie 10 da safe O se viene atterrato Si toglie 10 Dai rivego Vieni con me Mary Jane Vieni con me No ma mica Mary Jane Questa poi ci sono belli i fight Vieni vieni No c'è uno per terra Sto arrivando Eh volevi C'è una d-goal No eh Ma Non devo grigare Non è un grigare Tu puoi Non è un grigare No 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 cazzo Sono in 20 Datemi una mano Datemi una mano No mi hanno chiuso fuori Pezzi di merda Mi ammazzano No non mi hanno chiuso fuori No non mi hanno chiuso fuori No non mi hanno chiuso fuori Eh stai togli 10 Nato Mi hanno chiuso fuori Aiuto Aiuto Mi dai una mano Eh si vaffanculo però Sono finocchio Perché stai lì qui Nangelo a Simone Non mi hanno chiuso Non mi hanno chiuso C'è una mamma puttana Non c'è il cazzo Che devo stare Non dico Come Un passo in culo di merda Che togli una pianta Che puttana Bello leggendario Oh no Ti sta pushando Oh no Ti sta pushando Oh no Ti sta pushando Boh è proprio sì Ti fa tutta Sera questo Dai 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 una bella Scecchina Lì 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 Aspetta No no Ti ne vedo Oltre uno di fermo Oltre la faccio Beh di fermo No Che cazzo Ok Quelli sono le mie vero Sì Sì Quelli c'hanno punti di sopra Sì Hanno messo le jump Pusciati Pusciati Olli Olli Entragli dentro Entragli dentro Voglio fare il nuovo scoop Il nuovo scoop con Voglio fare il nuovo scoop O il cecchino Ti prego Sono troppo malati Fermo città E' qui fuori E' qui No no Non scopo i cicchi Non ti prego Accovacciati Accovacciati Ti entrava più così Tutto accovacciato No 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 Non lo devo fare io Vabbè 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 37 22 Vai Oh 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 Ciao Stronzo Pezzo di merda No Come gli fa Ciccio Occhio Sto Spara La mamma La mamma La mamma Da battugale BOM A parte lo lì si deve trasportare Guardalo Come si deve trasportare Lo vedi e vola Guarda E' una macchina Si è rialzato Hai visto Si è rialzato Si è rialzato Si è rialzato Una macchina Si è rialzato Oddio Che cazzo Si Trociudo Hai visto Fim'avevi steso Uno Se rialzato Ti trattavo Te lo giudo Con io Hacker Ho un hacker O la gava Santo O la gava Bestia Vai BUM Oh E due C'è un spezzo Di merda No Non mi da Oh Entra No No Non mi da Mi da Mi da Mi da No Gabi Si fa solo Veste Vai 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 No BOM Entra E 4 Io sono morto Perché ho Compagni Mongoli No No Vai vai Di carica Di carica Quelle Ma non C'è Con di Fluttuava Ce li ha anche Dietro No No Lì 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 Gabri Prefailalo Prefailalo È un deficiente Perché non ti butterà mai giù Come non c'è più colpi No No E io E tu E tu BUM No Adesso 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 BUM No Aiuto Compagno È troppo bella È troppo bella Gabri Ho tolito Questo Questo No Io Stavo Quanto Usi Sensibilità Gabri Vai in safe Vai in safe Vai in safe Gabri Togli 10 La safe Vai in safe Vai in safe Togli 10 Ma 10 In un millisecondo Non al secondo Un millisecondo La safe È questa Fissa Vai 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 Che cazzo E nove Dieci Che cazzo E dieci Oddio Gabri Ti sei ripreso Prami Tutto insieme Da sopra Sopra Ma no È del mio Ma no Ti hai colpi Ti hai colpi Per il cecchino Ti hai colpi Per il cecchino Oh Dai Mi Fai Scraggio No Lo puoi fare Se piti Il tasto sinistro Della Le Ma no Sono del mio Se piti Sinistro Della Cosa Della Come cazzo Si chiama Un certo Voglio andare A San Merti Gabri Siete 30 contro Uno Ah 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 No Ah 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 Si Gabri dimmela subito subito non esitare 6 7 e poi 58 65 50 lo voglio provare perché ho visto che fa i 100 kill vai si riprova vabbè ma quello con il cecchino non c'entra la sensibilità no no non quello con il cecchino con i pompa infatti dicevo con i pompa hanno fatto a me infatti nemmeno uno però vabbè dai avevi ragione te bastava basta e c'hai il cecchino basta e c'hai un cecchino e un pompa ci vuole un colpo magari cioè magari pompa serviva a me perché io fuscio quindi a me non mi hanno rianimato sti stronti ma non c'era uno che lancia l'azzo in mano non saprei cazzo fare bastava che mi rianimava sto gran figlio della mignotta no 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 andiamo a bo no molto vanno a boschetto madonna andiamo a finnacoli capi no cazzo non ti vedevo scendere dice che cazzo fa finocchio no no è vero l'ultima volta spiagge snob eh spiagge snob pinnacoli dovrebbe figo vedere ninja due spettatori un giro femmiano che ha morito ah allora fuccede a caccia quindi un cecchino ce l'ho un pompa ce l'ho io sto a post io sto a post coglione se ti vedi di morire no si se faccio le carte cazzo è che lancia le bombe ballerine lo faccio ballare lo faccio ballare io perché lancia le bombe ballerine fa il culo vai nemmeno la rivolve fa il culo perché lancia le ballerine ancora non sei te questo questo non sei stato te no qui no guarda no ne so sicuro mi facevo paura a sto stronti ma poi sbaglio ma poi da quanti c'è il top pinnacoli uh boia pompa singolo oh non mi fa scherzi non da come non cazzo no no gli scherzi te li fai pompa singolo fidati e anche brutti te lo dico rifa anche brutti grazie grazie ah io ho rubato io grazie ciao strontzo io ho rubato lo scudo grande ciao strontzo si e se mi fa ballare non vuol dire che sono morto che cazzo sta già faistando a pinnacoli la gente capri vieni capri vieni non andà da solo aspettami dio madonna da solo tanto non c'è niente insomma aspettami si sta giocando in coppia e te e quindi bisognerebbe giocare insieme se no si giocava in singolo ma tanto non c'è nessuno ancora no ma non è per quello stai mancando perca puttana che se no hai paura no che c'ho i compagni mongoli per questo che c'ho compagni mongoli che fanno me prima stanno che lancia razzi in mano invece di animarli magari mi facevo la base è notato che un albero ti dà 100 di legna è appunto e hanno raddoppiato tutto hanno fatto bene Gabri te sai come si fa a mirare per bene col fucire a caccio cioè proprio per prendere in testa da abbastanza lontano quindi sono medio distante io non c'ho mai capito niente vedo certa gente che mira in un modo un proprio io non mette a un colpo cioè andiamo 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 ho fatto bene materiali serve oh f*** f*** c'è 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 uno f*** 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 Dai l'ho ciò Dove? Dov'è Gabri? Dai l'ho ciò, sarei fatto la scala Poi ho anche... Eh, gli erdi ho fatto un po' basali Cioè, la mia PS4 però non mi sopporta il dispositivo Oddio, ma cos'è sta roba? Qua su me non fa il tipo Oh! Col fucile a caggia sta roba Oh, l'ho vinta un altro No, Gabri, però sei una emerita testolina di cazzo Lo speso uno con il fucile... No, Gabri, Gabri, se ci fanno cadere Sta fermo! Sta fermo! Oh, invece sopravvive Tento, c'hai davanti Ti dico se sta di nuovo Oh, non ho steso un antù! Non devo dare una figata Assolutamente Oh, non ho stasera Sta arrivando! Oh! Madonna, ma mi sono fatti due rifugite da caccia, cos'è? Oddio, da sinistra... Ma tiene un attento di tanto... Tipo, Capri! Dammi il cecchino leggendario! Madonna, che modo da evitare a me, oh! Guarda, se lascio lo scuso... Allora... Dentro c'è gente qua... Che succede? Steso! Guarda la mano! Io veramente riesco alla roba... Ma no, la vedete... ... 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